bitaba bimeze imisi yose cyambere cyo cyumaze ndakora mutsinda bwira ati amahoro y'Imana abandanya ari kumwe nawe natwe tubandanye turi kumwe n'amahoro y'Imana ko byose ajyaye ni magiranire ariko cyambere cyo kinobwira ati kubwikire cyo turavugana cyo tutabonana neza mu ndaba ndabaraba mu kiganiro cy'abarubisi ni nyuma yaho twabuze nyine cyubahiro umukuru w'igihugu cyacu Petero Nkurunziza twari mu kigandaro n'ubwikibandanya tuvuga ati Imana ibandanye ihoza umuryango ndetse no Burundi bwose kugira ngo twane twihangana tugira ibihe byiza cyane rero uno munsi nkuko vyanye nkuko byama bihora nkuko byama bimeze icyambere cyo gira subscribe kuri channel yacu yo Ejo Heza News ugire like share comments kugira ngo obe uwa mbere kuronka inkuru zose ndakuzanira kugira agarongo gatukuru gafyonde ko subscribe canke sabone ku ruhande haza gakengeri uce ufyonda ko kugira ngo ubandanye uronka inkuru yose igiye ko ndakuzanira muri Ejo Heza News ndetse n'ibindi bitandukanye ntitubonekana ngaho gusa nko kuri Facebook Twitter na page yacu ya Facebook ariko turabonekana ndetse no kuri broadcast tuze the broadcast ni ibintu byo kuri radio muhatumva biciye kuri gahingangurukana bumenyi nka WhatsApp ndetse tukatubonekana kuri urubuga rwacu ari we akaburungu Ejo Heza akaburungu ore nage rero amakuru yose cyugenda uyakurikirana ikibirira ndetse umwanya kumwanya uno musi rero niko biri inyuma ya kamera nuko vyama ni Claude Mukombwe niwe yamazana ibintu bimeze neza cyane amasanamu asukuye kugira ngo byose bigende neza uno musi nagizeho nzunguruka mvuga ati no amazi imisi bireba abantu bari bacecetse batuje ataca kwaragira ati none byageze gute mbega agacupa n'agatera ntibanwa agacupa n'ikubera kuvyandaro mugabo musanga ibyo bitabaraba ariko rero nza kwa nirukanga cyane mwara n'umuhungu yitwa Pepe ariwe Laurent mura mwese muramuze mu ndirimbo yakoze yitwa Ijoro Ryiza bebe umurongo utukura say my name kubera kijewe arazana indirimbo yiswe ngo birandenze biraturenze rwandenze rwari urukundo rwamabanye rwishi ariko no musatuzana indirimbo yiswe iholo abantu bamwe bahoro muca mu byuma byinshi cyane Didi Muro meze neza yes boss genda abone bimeze neza cyane nagenda meze hajya kubera ibintu bya coronavirus n'ibindi bintu usanga abigoye distanciation sociale bayitwedition tume dutandukanye gatoya bon niko batubwira ariko ego tugerageza gukurikiza impanuro z'abaganga bajejwe amagara y'abantu kugira ngo dushobore kubafasha gutunganya cyane gukingira amagara y'abantu yani uko rero dufasha abandi tubibwira ati muze muri tandukanya nico kiza cya coronavirus mukarabe mugire iki byose mugiye muze murabikora neza kandi mirinde kuramukanya no gusomana niko bimeze mu mirinde kiza cya coronavirus uno musi rero twaje kuri Didi Mura bagaruka kera n'indirimbo Ijoro Ryiza bebe indirimbo umurongo utukura say my name uno musi tuzana ibintu bimeze neza cyane via iholo bimeze kuri Didi Mura iholo ihoro no kuvuna karirimbo gashasha karimbo kaje gakurikira Ijoro Ryiza okay kaje gakurikira Ijoro Ryiza kandi kariko karagira mu mpande nka zose kwema karanaryoshe no kubwibaneza ko no mu mashoye kugira amahirwe gushora kukumva ni ihoro gikurikira Ijoro Ryiza tuvuge ati Ijoro Ryiza ryagutumye murayinjira mu ihoro nyene by'ukuri bose ihoro zitumwe n'urukundo ariko ni ihoro ku bantu bihereza utuntu akanyobwa ndiko nagereza kuraba kuri cover yawe iyo ndirimbo muratora ko hariko ikintu cha brand hariya cya gicupa kinini cyane bijyo ni Primus ikimama ikibibi okay imbere ko twinjira neza muri ihoro muraza tubwire neza gatoya ducishizemo twumve ihoro cyari cyo abicishije mu gahogo Dore mura, bring the fire. Gonna make it people dance to the music. This is party gonna make us crazy. Fatumano mutambishe biryohe. Ihoro. Hey, uyu munsi ndabona byashushe. Ntagutaha biba mu uyu munsi. Turakesha mpaka tudonone. DJ yatso muriro wake. Zana inzoga ngaho tuyinywe. De mahera ngaho tozanye yakwi. Mugutamba twese twandika umuna ni Sanizoga ngaha twinywere mahera ngaha twazanye yakwiye ihoro ngaha twese zatwishe mugutamba twese twandika umunani shuka panda ongeza sasa nimalize unanichezea unaninyongea paka niwe kiwele Dore mura Gonna make it people dance in the music. This is party gonna make us crazy. Fatumano mutambishe ihoro.
Yeah, basinuka bameze cyane we can make crazy people abaturukurikirana byose. Today is very day for crazy for ihoro. Yeah, ihoro gatoyi kuri murare twabyumvise zana umwana mwiza icupa kubike byose. Indi mwese siguze. Totalement yasiguze parce que simple ça. Yadwa tumvi ihoro mura n'abantu bereze icupa mbega nakini kintu tere ihoro keretse icupa. Bo abandi ibihereze bituma aje ihoro mugara atamuntu webana ko bifata biyayura mutwe mugana vyira bifata nta kintu bizana mugabo hari ababifata ugasanga bagiye n'utara gacupa tuve kuri nyine abantu ihoro basanga nacyo nunziriza. Atanya gacupa anya gacupa musanzwe abayivunya akanyota ariko hagagera igihe agaca asanga yagiye muri bya bitu twavuga ihoro yarengeje gaca tangura kwandika ibintu by'umunani mu gutamba nawe bari mu kirori cyane keke pa gasanga ari karatamba naye kagena ajana na melody dufate nk'iya yihoro ijya mu deho wa ihoro gasanga yiyandikira munani gusa kumviriza umuziki cyane mento ngene igenda ivyo ine pa interesse watamba biri mu mutwe yamaze kujihurira. Okay. Ya ihoro fata umwana umutsambishe bikwiye ntumure kurenga gende kubera ko amafaranga ngaha aye kwamura abayuziye cyane cyane n'abandi batari ihoro ifrangari yari kwakwara. Barya ngo choko rigina rirajugumiza umufuko. Ya ndaje ndidimura. Indirimbo yasohotse irakunzwe kuri YouTube nabonye imengo igeze ku views arenga amajana n'ayantuku abona ko dislike mengo nabonye imengo ni gusa. Ivyo bintu kuri mura bimucizera nyabaki bimuhinguvu nyabaki. Bo jembuga ariko ari aho umuntu ari karavana hari karaja kandi yabyo ngombwa abaye like na dislike umuntu yocashira ko na comment I like kavuga icyo yakunze dislike akavuga ati je nagayiki kubwi umuntu ashobore kugira kumenya aho yokosora canke iki jewe amakosa uyamvuze ko nta kibazo ahubwo bintuma mbona uburyo bundi nashobora gukora. Okay. Ya n'indirimbo yakorewe muri Iwacu Record kuri manager Jean Paul Jen wa Yesu dushima cyane ko yafashije no mu gukora yakoze gikomeye cyane naho yagize ibibazo akiyebwa ariko tugaruke neza rero ku ndirimbo ihoro ubutumwa wabwerekeje kuri bande. Byari umunsi nka kugiye umuntu haba hari umunsi wo kuryoherwa kanaka fate nka picnic durana ko umwaka w'amashuri girehere ugasanga baborganije ikirori ugasanga rero hari abandi baciye banywa baryohewe batamvye ibintu byabonetse oriye kuca bikontrola ugasanga barengeje bose rero batangiye kuja ihoro nimba yari yateguye ati foke nta hakiri kare muvyeyi ntashwanire foke ni control bien ugasanga wewe yamaze ko kuba ibyo yafashe n'ibyo ariko biramukontrola oriye ko ari we akontrola ibyo ari karafata dasoka rero harimo ibumenga ni indirimbo ya Destiny ku bantu bamenagurika abanyicupa ariko mugabo harimo n'ikigwa cyuko warinyoye ntibatanga umezo mugabo mu nyuma wabaye sigura yuko womenya ibyo urimo ugakontrola ni n'icyo kurakora. Ubutuba rero mu ihoro tuve yuko wagombye kuvuga ati abantu mu ihoro ngo mwigerera. No kuvuga nibaje mu ihoro ariko bigera deje bamaze kuja mu ihoro wowe wamaze guta umurongo wamaze guta umurongo nkaje urazi ko ibintu byo guca imirongo itukura sanze ndabigira wagiye ihoro cyo n'umuco ndacyara gucira umurongo utukura ni kuvuga ahubwo wogira ukanywa nimba nyoje cupa nimba ari uhabona haje umuntu wese araduki urugero ahagira ko kavuga ati jewe duce faso inzoga zibiri zitatu ndumva ko kujije umaze kurenza rero za zibiri zitatu uri kurondera kuja muri yaho wataye murongo umuntu aje gucira umurongo tukora no kuvuga rero je ne pas encourager yuko abantu boje mu ihoro mais yari ku buryo abantu bashobora kuja mu ihoro bwari bwo niwe nashaka kwerekana bisigura yuko ushobora guca mengene bitwara ntushobora kuja mu iyo piège. Okay, mugihe uvuga ko ugenda kwinjira mu ihoro neza ukarenza mugabo guhimura bavuga ko imaze kurenza ihoro uje usanga winjiye ndetse no muri zange sombi zitari zigushikako ugasanga hari ibintu ukoze ibituma biza gushira ubuzima bwawe mu kaga icyo kivuga kwiki ku bantu nkabuye no kurindira yabavuze. Bo yego ivyo biraba ariko mugabo je ari ikintu namaze kurabana nashoye bwenge sinzi ko nawe baba ari ikintu washoye kuciga ko mpage inzoga kenshi ntizite umuntu muri erebe 100%. Hajya umuntu nubona turiko turasangira ukaje wumva byagukubise nk'ikofe nk'iki
atake mudukuru hari ikintu mba ndakubikiye mu gihe mba nanyoye inzoga hari inzoga akenshi zirerekana realite ku muntu canke kamere z'umuntu none nkuko tuvuga ati ingeso mbi hariyo abashabaja mu busambanyi ni ukuvuga ico rero peut-être ngira vyamuhaye inkomezi zo kubyikuramo kugira ko ico kintu ubundi bwo niyo atangiye inzoga urumva ko abishaka iyo bashaka kubikora rero no kuvuga inzoga kenshi jewe mbonye umuntu ashwanye kubera yanyoye inzoga mu bisanzwe no mu yindi minsi arashobora kubagaragara nk'umushwanye. Okay. Ya mugihe wakoze ihoro zarumwige mu bitambike n'icyumengo ihoro yari destine ku bantu bakiri bato abantu bafise ibiryoha byinshi mbega ku bantu bahumuye bobo ihoro rirabashikira cyanke bobo ntibari concert bon uvuze mu megani ku bakuze cyane bambe ku bajene kwa kubera nibaza ko wumbije ya kujya ku navuze ngo fata umwana umutambishe ibyo nibaza ibyo ni jambo bikunze gukoreshwa kenshi ngo umwana ariko tubuze umwana c'est pas un enfant de 4 à 3 ans 5 ans naho bari umuntu afite imyaka 70 bavuga ngo nakatwa ngo connect burabi ngo je na mwanya ari kumwe n'umwana ngo basohokanye n'umwana cyangwa ariko batembera n'umwana ariko si umwana w'imyaka 3 se myaka yo no kuvuga abakuze nabo nimuzeya ni ikintu gikunze gukoreshwa muri rusange ariko exactement fati nizamvugo zo Rwanda si wa mwana wahereza amata muri bidero si umwe warinda koza ni avyo byose avyikorera ariko kuri mama ganga umwana ngo bebe kumbe ugasanga umukobwa ariko kwita ngo bebe urana nkajewe nawe umukobwa arakuze hanyuma gacumita bebe hari imvugo yezi bisa ziharawe sinubwa ngo zigezwe ziharawe yani zamvugo zikinjana cha technology cha mondi igezweho muri kino gihe umwana umwige mu myaka 20 30 banga bebe ngo wamba acyamenye ukuntu cyo bivuga abantu babirimwo ariko muramukurangiza gatoye umaze kuvuga ihoro kuri abo bantu bavuga ati mbega eski ihoro hari abahoro b'abagabo abafatira y'abagabo n'abafatira y'abigeme birashika mbega nk'iyo bishitse uri umugabo gafatwa n'ihoro ariko gufata kumwe nk'umugore wafashe ihoro nawe bo ni kuvuga ni byane ndavuga no mu jambo ryavuga ati ntakaha ntaca cyane umuntu nawe yari umugore cyangwa umugabo cyangwa umukobwa cyangwa umusore yamaze kugaragara ko yaburiwe bose banditse 8 bose umukobwa umuhungu umupapa umumama ariko agenda yaburiwe ntakiterura ikindi uramaze kubona aho umuntu usanga ari nk'ababiri cyangwa barenga umugabo bose ugasanga ntacyo kwandaza ikindi bose bagenda ndabara kumwe ngo barasinziriye kandi bose baburiwe bagiye no kuvuga rero ya umukobwa amaze kugenda uko ya muhungu cyangwa umupapa na mugumva nta difference bose bari mu ntuze ya circumstance ya muri cyo gihe mura umaze kuba umupapa cyangwa umwigeme cyangwa umumama cyangwa umusore ukagenda wandika 8 mwibarabara mbega niyahe inyigisho uhereza ugwaruka ruba rurima yawe mu gihe umeze uko mo je nico gituma navuze mwanyoye twagiye inzoga ngaho twinywere iki byose tamba mugabo ivyo uri kurabikora ntibice bigutuma ubuntu hejuru y'ivyo wafashe cyangwa ivyo amafaranga deja ni uyikura mu mufuko nzaniya tuzaniye zibingawe ikwa uguma wisopa none wumva rero wamaze kurenza nimaze ko atari bonne image cyangwa bonne manière wamaze kuba mu control nyine ntacu ucikiraho bwawe cyo tumaye navuze yego uwomenga nabantu nyene byari destine kubiryohera iki ibyo nivyo mugabo mugabo nayo ngo kariye ngo ejura regreta waryoheye kandi utarata ubwenge urizo kwibuka ko mwari muryoheye ariko umaze kujihora usure ngo none ngo ujya kuje ngo nibuka ngo twari tugeze muri zitatu mbwa ikwika ngo navyonzi urumva rero wamaze gutakana okay yatuvuye ko rero ubutumwa muri mura wagombye kwerekeza muri iyo ndirimbo yawe ihoro nko mama cyangwa papa sanga bagiye kunywa bakabarwa bakarenza kwinjira ihoro bafise ugwaro cyangwa bafise abana bareze mbega abo bana abazokura bafise iyahe ngeso n'igaheragi bazoragwa n'abavyeyi mu ndirimbo yawe ihoro wagombye kuvuga
bon nka jewe iyo maze si jewe gusa jewe ikintu ciza cyangwa ikibi gishitse byose imbere ciwe ndetse umaze kugira kwiyumvira hariho ikintu je mbere bashaka kumva nashoboye kuririmba indirimbo yiho ndi umuntu wa mbere ntakunda kubarego ntigera nifuza yuko noboreba ndakonsoma nimbara kugaye tubiri numvise amazi cyakenshi nabo dutera amana barabizi nkabo rero twicaranye n'abantu tumaze kumenyerana jewe nka jewe bumvise nk'ino ndirimbo kugira ngo ngo muzima bw'ingengera waratera icupa ngo jewe aho twicarana baranzi ashobora kwinywera zibiri zitatu cyangwa imene n'imwe cyangwa zibisa depa n'umutwe ngene ndavyumva umuntu akavuga ati cyangwa ubu buryo nibakumve mutamesi boko kino ndandahaza ivyo hari abantu benshi batabishoboye inzoga nguriwe kwera yimbe ndayinywera bishake vyume vyume je mbwa rero sikono waro uhaze mon frère ma sœur ma mère mon père urahaze nyine fupa yuko urenza urugero deje bamaze kuja muca akamutera abo bantu rero barenze ihoro bakarenza basanga bino bandika 8 bandika bagira ibintu bitabereye yemereye urwaruka mbere abana mu kibano nakaho babwira bon nka jewe ubico akamuntu batera no sino babuza ngo mureke kwivuna kanyota twazi twese nyotewe naho nyeto amazi numva ko urani wakujaditse kabisa ufaditse mwa umuntu nawe yazinyoye gerageza we control ndetse n'adukura izi nyobwa kuri brandi ugati barakunze kuvuga ati yibuka kwigerera erega byose ibiryoshe ni byinshi mugabo tugumye tugira uko biryoshe usanga twabaye nabi ni naco bituma rero usanga hariho ingorane zimwe ugasanga umuntu bonaka kwe basigaye yabaye nabi ntaba nabi ku mubiri ariko abana bavuga ngo yabaye nabi kubera ibyo babona ariko abantu ubuzima ariko aragendera cyo tumusanga atari mukurangiza mwavyumvise agapera ntiwayigaruka kuko yayikoze yamwayitahuye murabimva byinshi cyane ariko vuba na vuba mura ugidukora igiki amasanamu y'indirimbo agiye kubonekana cyangwa ntazoboneka bo amasanamu ubushize twari twakiyaze ko ariko hari abaye kanoze gatoya gabeti basubira ariko mugabo umuntu aracari ariko ndavuga ko twitega disanamu nobwira abafanze cyangwa abakunzi ba Ejo Heza neza ko hariho ikintu gishasha ndetse cyaraheze gukora asigaye ko tuvugana n'aba manager hanyuma umunsi wo kugisohora mukurangiza ibibazo byanjye bitanu ego cyane oya ntusigura urishura ego sawa oya mu gihe mura ari mu muziki w'u Burundi wa 257 ibyo shika agafata izina nkuko abyipfuza iyo kwama agendera mu modoka ya Rava 4 hamwe mura uno munsi uko ari nuko tumenyereye rap yiwe ndetse n'indirimbo akora byoshika agahamagagwa na Lil Wayne ti ingo dukorane mura ariteguriye kugenda ego mura ubaye ambassadeur w'umuziki w'u Burundi wo kwitaho ugaruka muri kumwe gusa muri generation abatanga umuziki ukabibagira mura biravugwa ko kenshi na kenshi iyo ari mu muziki nko muri studio akunda kuba afise akarahuri k'amazi ego mura muri studio ya Iwacu Record ndetse ari kuri no kwa GN akunda gukora kenshi iyo agiye gukora akunda kurarayo iminsi 2 bavyumvise abana ngiye mu masengesho cyangwa ngiye kugwaza iminsi ngaho ibi birashobora saga gutegura beat no munsi ntiwa mwavyumvise rero murati jewe byose ni oya mubayishuye oya zine yatoye ego imwe gusa mubandanye mugira subscribe kuri channel yacu ni Ejo Heza News kuri YouTube ndetse ukagira like share comment agakengeri kaza ku ruhande ugafyonde kugira ngo bandanye kuba nimero 1 yo kuronka
notification zose yange inkuru zose zigera zikurikiranako ariko ntibage gutukwirira kuri page yacu ya Facebook nka Ejo Heza News ndetse na Twitter ni Ejo Heza News utibage kujya kuri website yacu canke urubuga rwacu ariko we akaburungu Ejo Heza akaburungu orenage inyuma ya kamera behind the camera hari Twitter Claudia Mukambwe kuri micro ngo byamani connect tuyisenge nari kumwe na DJ Mura aka Pempe sinyatire yo cyane icyo kintu mvaho gikaze kiraremere n'icyo bwo ni poiru kiraremere sana nabeshikira n'abagore ni Dimas Dimas go iraremere abasi byari byoshe geremeze neza cyane kuri televiziyo yanje imeresha kuri yanyu ya Ejo Heza News turabakunda namwe muradukunda gumana nacu bihe byose tubazanira amakuru aryoshye cyane agezweho ariko twandanye twibuka cyane twihangana kubwo umuvye wacu twabuze twanka nyine cyubahiro umukuru wacu w'igihugu Petero Nkurunziza bye bye